Radio San Gabriel Digital. Arunt'ataptawa, jichhüru, ya está, miércoles uruxarakiwa, miércoles 12 urunakaw saraqawayxaraki, abril phaxsita. Arunt'añäni taqpacha bolivaristas, jumanaka arunt'atapta wali munasiña chuymampi, 98 maranaka, ya está, jupanaka phuqt'awayapxaraki, kunatix jupanakaxa, ya está, jichhürusa misa, jay ukampiw sarant'awayapxaraki, jay ukhamaw. Nayra anat'irinakaxa, kust'ata anat'irinakaw utjarakïna, jilat kullakanaka, jichhürunakanxa sapxiya, ya está, Bolívar, jay uksanxa, ukhamarakiw sarant'asipki sasin, la academia, jay ukhamaya uñt'ataraki, aka Bolivia markasana kullaka Carla, jumas arunt'atat, kamisaki. Waliki, sañän, jilata Freddy, jilanaka kullakanaka arunt'asiñän, jichhüru aka jamay kutim kutt'anipxarakta, amuyunakat sarst'asiñän, wakichäwimpi, kawkhanakan sistapxarakta provincianakana, ukhamaraki aruskipt'añatak jilanakamp sasin. Jallallakipan taqinitakisa, ch'uch'utayakïkamanxa jilata Freddy, anqa kunjamaskisa. Anqa ukhamarakiwa, ¿no? Ya está, ch'urawt'ata, jay ukhamaki. Lupxat'ani. Saña munaxarakampi. Ukapi, kamachkarakiñäni, kullaka Carla, ya está, isthapt'asiñaw wakisi. Thurusinakampi. Thurusinakampi. P'itat isinakampi. P'itat isinakampi, jay ukhamaw, ukat, ya está, akham alaxt'asin, ya está, aka junt'uki. Kunatix mallq'at may usuntaxa, ya está. Jani, jank'aki jumax k'umarachasxtatix jilat kullakanaka, ¿no? O sea, ya está, chhaxantata, ukatxa, ya está. Jank'aki qullasim, kun ukham usuntat sarnaqtaxa, sasin, jefenakas tuqisipxiwa. Ukhama, jilata José kamsisa, jilata José se ha prohibido enfermarse en la radio con la gripe, con el tos, porque tiene que trabajar, siwampi, yaqhipanaka ukham sasa walipinaksa tuqin jinichunchapxarakistu. Jay ukaw, jay ukatjama, ya está, jiwasaxa isthapt'asiñän, ¿no? Askiw, k'umaraskasiñataki, jay ukaw utji jilat, wawanakarus ukakipkaraki, ¿no? Isthapt'ayañäni, kunatixa, akhamaxa, ya está, mayaki pachax turkakipti, ya está, ukankiwa ch'uxus may katuntapi, ya está, jani jank'as k'umarachasipkit, ukatxa kawks jalayaptanxa. Hospital, centros de salud, cajas tuqinakarus apatarak, pero utjaskistu jiwasanakan ch'uxña quranakasax, jilanak kullakanaka, mä prevención ukhamat lurañatak, umt'asiñataki, eucaliptos, wira wira, provincias tuqinakan anchhitpachax wali ch'uxñakarakchiña, ch'uxñax mäkipasiwampi, ukhamakipan ukanakasa matisitunaka umxat'añän, ukatxa ch'uxusunakatsa yaqasiñäni, ukat yaqhipanakax jayun chhuxums umantapxi, ukax askipiniw sapxiwampi, ukat ukas askirak, ukat yaqhipanakax kun hasta kun k'uyk'asiraktan, janiw munkaraktan, kunakaw kuns umantkirisa, sino ukat ukham usuntañakas utjarak jilanak kullakanak. Mandarinas ukanaks manq't'asiñäni, vitamina C ukanakawa, aka yanqha usunak jani katuykarakistaspat, ukhamatwa qullirinakas aruskipapxaraki. Jay ukaw jilat kullakanak askiwa, jichhürunakan naranja, naranja, yasta, p'urt'asiñäni, jay uka ch'amunt'añäni, jay ukaw askiraki, ¿no? Jay ukhamata mallq'atax jani usuntañataki, qhipanakax mark'at, ay, ay, kamachqaraki, sasina, ay, ukhamay, ¿no? Jay ukaw, ¿no? Yasta, ukapi, jumachux umant'iritat kullaka Carla. Astapini, jan usuntañataki, jan uka nayatim usuntax q'al wawanakax, q'alapin usuntaxarakirist jilata Freddy, taykanakax ukwa yaqhip pachanakax wali uñjapxaraktan. Taykatim usuntañäni, as wawanakarpi yakax katuyañäni, uka usunakampi, as usunakax, wawanakax hasta q'al jiwasa yanapxix, uka q'al ch'uxu usunakampi, katuntata, fiebre, temperatura, istanwa, calentura usumpisa, jay ukhamaw jilata Freddy, ukat yaqhip pachanakax wakisiw yaqhipsipxañanakas, jisk'alalanakarus isthapt'ayapxañän thurüsinakampi, ukat maysa tuqit sarakiñäni, ch'ullqhi manq'anaks manq't'asiñäni, qañawpitu, akupitu, ukanakasampis junt'um umt'asiñäni, ukatxa wawanakasarux manq't'ayapxapiniñän ch'ullqhi manq'anaka, arroz fideo ukanakaku yaqhip pachanakax uñch'ukipxaraktan, ukanakax janiw mä alimentación ukhamäkarakit. Jilanak kullakanak ukhamaxa wawanakasar manq't'asiyañän, ch'ullqhi manq'anakpini, sañäni, taqi jumanakaw achikt'atapxarakta. Jay ukaw ch'ullqhi manq'anak manq't'asiñäni jilat kullakanak. Nimasa p'isqi, kunja kusis, kañasa p'isqi jallpint'añaxay kusapuni jilat kullakanaka. Jasakiw phayt'asiñas p'isqi, yamaya, phayt'asit ukatxa lechempi, jan ukax quesompi, ukhamay jallpint'atax, ¿no? Ukaxa yasta ch'ullqintiriw. Jan ukaxa yasta sopita de quinua sapxi, ¿no? Yasta caldito de quinua, ¿no? Ukhamaw. Jupa caldito. Waliw, ukhamaw. Uka yasta verdurитanakampi uskunt'asina, yasta ch'arkisitumpi, jay ukhamaya, ukat juchant'añ junt'u sunt'pacha. Jay ukaw aski jilat kullakanaka. Ukawa jiwasan manq'anakasa. Pero jichhürunakanxa jayrasxtan uka phayaña. Jasaki yasta fideo, ukatxa arroz k'ajita, uka manq't'astan. Hasta uka wali sumax sapxi, wawanakar ukaruk jichhuntayaraktan, ukat wawanaka ukakrak yaqhip pacha munxapxarak. Ukhamax wakisiwa kuna, sopa de arvejas, sopa de lentejas, sopa de trigo, ukatxa yaqhipanaka sapxiwampi, akaxa sopa de, kamsatasa jilata Freddy, kunapachatixa mä trigo qhunt'ataxa, chhami, chhami, uka chuchuqa, chuchuqa, chuchuqa sapxiw utanampi, uka phayt'asiñas jilata Freddy, wawanakasar manq't'ayañan ukanaka, ukatchaxa yaqhip pachanaka phayt'asiñatipxaraktanwa, ulluku, papalisa, sopa de papalisa, ukanaks phayt'asiñan, ukat uka ch'ullqhinchir manq'anakaxa, ch'ullqhinchtantapi, verduras ukanakampi, maymaya ukanakax utjapxastuwa, ukanaka manq't'asiñan, ukat janiw usuntkaraksnati. Janiw usuntktanti jilat, kunjamatixa, a ver, achachila, awichanakasax kunjams manq't'asipxi, ¿no? Jiwasan awkis taykasas, ukakipkar fideo, azúcar, azúcar sasina, ukatix arroz, ¿no? Jay ukak phayxapxarak, achachilanakasa nayrapachax, jay uka kunjamatis hasta chuchuqa, ¿no? Yasta uk phayt'asipxi, chayrito. Chayrito, ya chuchuqit ñamas jallpint'asipxi kusaya, ¿no? Wali askipini. Na phayt'asipinti jilata Freddy ukxa. Chuchuq caldito phayt'atapini wawanakatak, porque es una alimentación de primera, sapinti nayax, ukat wawanaka ukar jichhuntataraki. Ukat awispachaxa janiw sinti manq'aytakat, pero yaqhip pachanakax manq'aytan, ukat wawanaka usuntxapxakiraki, uka arroz, fideo, ukanakampi. Janitay pollito phayt'asirikta. Yaqhip pachanaka. Alaqt'asirita, pollito con papa. Manq'askarakiyatasa istaxaya. Na, ukan jallpintaskayata uka esquinanxa. Wawanakam chikt'a. Chiwchjam istaxaya. Chiwchisitunakam, wawanakax chikt'asitxa. Jani, ¿no? Ukapi manq'asiña, yaqhipanakax, ukapi, ya wawanakax, pollito con papa. Ya, alaqt'animay, chacha warmix, ¿no? Pollos Copacabana, ¿no? Pollos Copacabana, wawanaka, jay uka, cómpramelo pollos Copacabana, ¿no? Uka janiw askikiti sasin sapxarakix, ¿no? Pero jiwasanakani. Kunapachas alaqt'asikipintanay, ¿no? Manq't'asisin. Pero jichhürunakanxa sapxiw, wallpa aychanakax ya está. Químicamente jupanakax puquntataw sasin, ¿no? Jank'aki puquntayapxi hasta mercado tuqir alsuñatak, ¿no? Aljapxi ukax janiw askikiti sasinwa sapxaraki. Jay uka taypitwa wawanakas jiwasanakasa usuntapxtan sasinwa taqpacha jilat kullakanaka. Ñamas yatxatt'atanakax sapxi jilata Ramón Mito, parus arunt'añäni, jupax mä vegetariano, jay ukhama. Wali yatxatt'atawa, aka nutrición tuqita, ukat jupaxa, kuna arus katuqt'awaytan jilata Freddy jupatxa. Isañu. Isañuxa es una alimentación con akaxa, sipi, kamsañaspasa wali fósforo, ukaniw sipi wali p'iqini churayarakispax wawanakarux sipi. uka isañu qhipañanakax jani manq'asiñ yatipkaraktanti, kunarakïpachasin, akaxa, q'illu isañu, janq'u isañu, ch'iyar isañu, ukax utjarakiyampi. Uka isañ manq't'asiñan ukkhaxa, wali ch'ullqhi manq'a fósforo, ukax wali p'iqini amuyt'ayiri uka manq'aw sipï, jilanak kullakanaka. Jiwasanakax uk manq't'asiñäni, wawanakasar manq't'ayañäni, yaqhipachanakax janiw isañs uñt'ayktanti, jilata Freddy, anchhitpachaxa, ña uka llamayruw mantantapxarakini, yaqhipa uka tuqinakan yapucht'apxarak isañu, ukat uk manq't'asiñän. Jilata Ramón Mitax ukax ukpin amt'irix, isañu manq't'asipxatax kunja askipinisa, wawanakamax wali ch'ikhi p'ikhukini, wali yatxat'irinakaniwa, mä challwatsa jilarpininiw sasinwa, jupaxa qhanañcht'arakiri. No, jay ukhamaw naru siritu, jumax aychak manq'tax, aychak sasin. Jani aycha manq'añat sasin, kunatix ukat lik'intaxa sasin, sawarakit, juparus arunt'añäni, aksa tuqirus jawillt'añäniw. Jutamay sasin, yasta, k'umar tuqita aruskipt'añatak jupampi, ¿no? Kunjams payt'asiñäni, aycha lantx kunanakas uskt'asiña phukhuru, ¿no? Jay ukanak verduras, sistan, kunaymana utji ch'uxñachunaka, jay ukanakampi phukuruxa jasaki phuqthapthayañak, ¿no? Yasta mä juk'a, yasta akaxa sistan jupitam wiñant'añäni, ch'uqisitumpi, jay ukham yasta. Kusawa sasin sirix, yasta. Juparus jawillt'añäniw, jilat kullakanaka, aksa tuqit ukhamata, k'umar tuqit jupampi aruskipt'añata. Ukhamaw, wali askiw, jilanak kullakanak, jichhüru wawanakan urupas amt'asiwayi, walipin urucht'awayapxarakpacha, marka tuqinakan jilpacha, unidades educativas, yaqhipa uka tuqinakan jinasa amtatax utjawaykchit, jilata Freddy, jilpachax marka tuqinakan walipin amtat utjaway. No, marka tuqinwa, jichhüruxa yasta thuqt'awayapxarak. Ukakipkarak provincias tuqinakansa, khaysa provincia Manco Kapac sasinani, provincia sistanwa Camacho, jay uksa tuqina, autoridades panakas purt'awayapxaraki uksa tuqir, uksa tuqinxa wawanakax walipuni jichhüruxa kusist'awayapxaraki, ¿no? Askinjama, aka provincia Los Andes, uksa tuqinsa ukakipkarak Pucarani markansa, walipuniwa wawanakarux urt'awayapxaraki, yatiqañ utanakan. Jay ukhamaw. Pero khaysa provincia Nor Yungas, Coripata markanxa, janiw jay ukampi sarant'awayapkit, jan ukax jichhüruxa mä velorio ukampiwa phuqt'askaraki. Ukanati mä jisk'a lalaru 7 marani wawaruwa yanqhachawayapxaraki. Kipka tiyapa, ¿no? Tiyapaw yanqhachawayraki, jay ukax jan askïkarakit, jilat kullakanak, ¿no? Janipuni akch'as askïkit, kamisarak mä jisk'a wawarusti yanqhacharaksnasti. Jan ukaxa jilïr kipkasa nuwtasipsnay, pero mä jisk'a wawax janiya pisiskarakchixay ch'amatsa, kullaka Carla. Ukhamaw, yaqhip pachanakax jan walt'äwinakax utjaraki, ukatxa wawanakaruxa contra la violencia uksa tuqitxa, janipin utjayañänit saraktanwa, llakisiñjama yaqhip pachanaka ukham yatiwanak ist'asasa, uka tuqinakatsa iyaqäwinakaxa utjapinpan wawanakasar sañäni. Jallallt'añän hermano, akankapxarak jupanakaw arst'asir jutant'awapxarak jilata Freddy, jupanakampi amuyt'awarakiñän, purt'anipxarakiw amuyt'añataki, akaxa amuyunakas arst'asiñän sat wakichäwinkaraktan. Jay ukhamawa, amuyunakas arst'asiñäni, jay uka wakichäwinktan, jilat kullakanaka. Jumaruwa jilata, ukakipkaraki kullakita arxayanisma, wawanakxa sumpin uñjañäni. Janipuni yasta tuqiñänis ni yasta jinchut wiyañäniti yaqhipanaka, kuna kuliriyataska, yasta jawq'atatxapxi, jay ukat uchuchrantapxi yaqhipanaka. Aruskipt'añän wawanakampi, aruskipt'asinxa, yasta jupanakas amuyt'apxiwa jilat kullakanaka, ¿no? Janiwa wawanakarux ancha yanqhachañäkit. Yaqhipanakax yanqhachaptan, wawanaks callerux jaqunukuptan, jay ukhamaw utji jichhürunakanxa, ¿no? Janiw ukax utjañapäkit jilat kullakanaka. Janiw jichhürukïkañapäkit, akham q'ayacht'äwinaka, sapüru. Kunatixa, wawanakaxa, ñamas sistan chharmanta alwatas, a ver, kullaka Carla, jilat kullakanaka. Kunats wawanak lurastan. Kunatakis lurastan. ¿No? Jiwasar uñjañapataki. ¿No? Ukatwa jiwasanakax wawanakaruxa sumpacha, yasta educación. Kunatakis apantan istaxaya, wawanaka. Chiqansa. Jay ukaw, ¿no? Kunatakis, a ver, apantan saraksna mä aru, ¿no? Ukapi, mä amuyunx ukay, janiy wawax yasta. Yaqhipasa por equivocación había habido, sasin sapxi. Janiw ukax utjañapäkit jilat kullakanaka. Mayamp saniwayapxam aksa tuqit, jan jichhürukïkpänti akham q'ayacht'äwinaka, sapüru, sapüru, yasta q'ayacht'äwinakax utjañap. Yatiqañ utarusa, irnaqt'äwinakansa utanxa, ya churañay, irnaqt'amak uk lurat sasin yasta. Kuns luraski, ya, kullaka Carla. Jilata José Cruz, jilata Cruz José, sí. Teléfono tuqinkarak, kamisaki hermano, jumankiwa arst'asinkakima. Ukhamatwa teléfono llawirt'añäni, amuyt'añatak, wawanakasan urup amt'kipana, wawanakasaxa yaqhip pachanakaxa apanit aka mundurux jachiritak sapxi yaqhipanaka, yaqhipanakasti askinjama akaxa apanipxarak. Jilata José, jumankiwa arst'asinkakima, khuchuqtawayiw, khuchuqtawayiw, jawst'äwina katuqt'askiñäni, 283-2570, jall uksa tuqir. Ukanchkam katuqt'añän, mayni jilataw akankaraki, jilatax wali akaxa ñamakisa amuyt'iri, ukhamarakiw purt'anipiniwa, aksa wakichäwisar ukhamata amuyt'ayañataki, mä orientación ukhamat sarant'añän sasina, waynuchu Omar Aguilar Huanca, jupaxa estudiante Universidad Mayor de San Andrés, ukhamaraki Universidad Pública El Alto, uksa tuqita uksa tuqinwa yatiqt'askaraki. Provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri, cantón Achiri, o comunidad Pirapi, Pirapi tuqitwa purt'aniraki. Hermano Omar, kamisaki arumt'asiñäni, jallallakïpanay, walikpin purt'antax jumata amuyt'iri aka wakichäwiru. Aski jayp'ukïpan kullaka, aski jayp'ukïpan jilata. Waliki jilata Omar. Arumt'arakiñäni a todos los radio oyentes, ¿no? A los que están escuchando la radio. Aymarat sas, radio ist'askapach uka jilatanakar arunt'añäni, arunt'arakiñäniwa taqi wayna tawaqunakaru, de las 20 provincias, a nivel Bolivia. Y también hay que saludar a los niños, ¿no? Ukhama. Hoy es 12 de abril, es un día especial para los niños, diríamos, ¿no? Muchas gracias por la Waliki, jilata Omar. A ver, katuqt'añän jawst'äwinak. Jilata Cruz José, kamisaki, aski jayp'ukïpan. Anchhit aruskipt'asipktawa, chiqpacha, wali razonampiwa jilata Freddy. Kunaymanaw jakastan aka tiemponakana. Patanakanxa yaqhaw jakäwix wawanakansa. Aka ciudadanakanxa yaqharakiw jakäwix. Aka ciudadanx mä kimsa o pusi grupjamätanay. Uka aynash obrajes, Calacoto uksan, ukanakar jistanxa mistinak sasa. Ukanakan wawapax wali suma atintitay. Empleadani, niñerani, ukanakar payt'araki, ni inak trabajaykarakitix. Entonces, alimentacionapas ukhamaraki, leche, jugo, frutas, jay ukatpï jupanakanxa mä juk'a wali amuyan sañän. Pero janiw amuyax taqin igualaw. Entonces, jupanakax mä juk'a janiw usu jan katupkiti, janiw walik jiwasan wawanakjam usuntapkiti. Ahora aka thiyanakan, jakasirinak, aljt'asir kullakanakan, jilanakan, wawanakax janipï tumpatäxitix. Alwat aywirawayxtan, hasta arumaki purxaraktan, wawanaka ikiratäxit. Alimentación tuqit ukhamaraki, manq'atäsipchan manq'atäpchiti, ukhamaw jakata. Janiw mä khuskhäkiti. Claro, jichhürux autoridadnakas walpï palacionakan q'ayacht'apxix, Día del Niño. Sapür ukhamäspaxa. Wawasanakas wali ch'amaninakaraki-spay, wali p'iqininak sañä, ch'amaninak, jan kun siwtiri. Kamis patanakanx nayrax manq't'asitänx. Suma achunakay. Jichhürux uka achunak janiw munxtantix, ni aku, ni tunqu jamp'i, ni jawas jamp'i. Kunampis achilanakax jawas jamp'ixa k'ut, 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 ya, carajo. Linistinakapaxa, lakanakapaxa sano. Jiwasanxa ya hasta postizo. Ukhamaruy trukikipawayraktanxa. De todas maneras, kuns kamachsna janiw jiwaskamas, kuns tuqisisapskaraksnati, wawanakar jichhüruxa q'ayacht'apxaraktana, pero sapüruspan. Jay ukata partit gobiernos Lup'iñaparakiw, khitinakax kamar irpanaqix, gobierno central, gobernación y municipios. Ukanakaxa wali amuyapxañaparakiw wawanakatxa. Janixay jiwasaxa mä khuskhäkstantix. Yaqhipax jilpach trabajt'asipxi, qullq jilpach gant'asipxi, ukanakan wawanakapax, por supuesto. Yaqhipax apenas ay t'ant'atakis gant'asirakix, ukanakan janiki askïkitix. Walpach jach'aw parlañaxa, jilata Fredy, kullaka Mari, taqpacha wawanakar arunt'awayañäni, mä jayayampi, yaqhip wawanakaxa, yasta jisk'atpach trabajir sarxapxi, kun zapatonak pichirisa, kuna dulcenak aljasirisa aka ciudadanxa. Ukampiw jakasipxi. Ukat a veces yaqhip wawax yas maysaru uñtawayxapxi. Janirakiw callen phaltkit yaqha wawanakaxa, maysar uñanukuyir. Ukhamanakaw utji, jilata Fredy, yuspagara, qhipürunakax jawst'aniraki. Qhipürkama, jilata. Waliki, jilata Cruz José, jumas arunt'atarakïtawa, jay ukhamata, jilata Cruz José, jupasa, yasta arunt'awaraki wawanakaru. Kunja kusikañas jay uka arunakax wawanakataki, ¿no? Provincia tuqinakanxa, mayjawa jakäwix, sí, yasta uywampi, inas yapumpi, jay ukhamaw jilsutaraki, jilata kullakana. Pero Chukiyaw markansti, yaqhipa sistanwa zona sur, jay ukan, yasta phayrini, ukat ist'axsurini, jay ukhamaw sasin jupas sawaraki. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, yasta aksa tuqit jichhüruxa 12 de abril, 12 urunakakipan abril phaxsita, jay uka amt'askipan. A ver, jilata Omar, taqiniwa mä wawax manqhankistu. Todos tenemos un niño por dentro, dicen, ¿no? Siempre nos sale alguna vez, ¿no? Ese niño, no podemos olvidarlo, cómo hemos crecido, ¿no es cierto, hermano? Sí, evidentemente es eso, ¿no? Todos tenemos un niño por dentro, entonces cualquier rato podemos hacer, esa niñez nos puede salir y podemos reflejar en la sociedad, ¿no? Así nos dice. También todo esto se debe que el Día del Niño se va a concretar en 1952, ¿no ve? Cuando la OEA y la UNICEF van a acordar, ¿no? Proteger los derechos de los niños. ¿No ve? La OEA es la Organización de las Naciones, no, Organización de Estados Americanos, o la Organización de las Naciones Unidas, ¿no? La ONU. La UNICEF va a ser la Organización de las Naciones Unidas para la Infancia. Entonces, esta organización internacional se va a crear en 1945, después de la guerra, después de la Segunda Guerra Mundial. ¿Por qué? Tiene también, la UNICEF tiene un enfoque netamente al niño. Entonces, esta organización va a proteger y va a respaldar y va a hacer cumplir los derechos de los niños. ¿Por qué? Porque en la Primera y en la Segunda Guerra Mundial, lamentablemente, los niños habían sido abandonados, sus derechos habían sido pisoteados, etcétera, ¿no? Más allá de eso, el niño es, pues, es desde la concepción, ¿no? Entonces, eso también dice nuestro Código Civil. Entonces, si nosotros estudiamos un poco más de derecho, es eso, ¿no? El niño ya se considera desde la concepción, desde que ya purak manqhanx ya wawax ukan ya está, ¿cómo se dice? Jilaski. Jilaski, ukatpacha ya se considera como una persona jurídica. Desde que nace ya es totalmente persona, porque desde su concepción ya tiene también ese derecho a la vida, es un derecho natural. También es un derecho positivo, sí, es derecho positivo, pero más allá de eso es un derecho natural que todo ser humano hemos tenido antes de nacer, ¿no? Hermano Freddy, entonces, hermana Carla, eso va a ser la pequeña receta histórica de lo que es la niñez, ¿no? ¿Por qué el Día del Niño? El 12 de abril se celebra a nivel internacional. No es simplemente en Bolivia, es Argentina, etcétera. El 12 de abril de 1952, entonces se ha decretado ese día para los niños. Pero, sin embargo, más allá de describir la etimología, digamos, de la creación de, o si no es la fecha de creación o la celebración del Día del Niño, hay que saber, hay que comprender hoy por hoy los niños en cómo están, en qué casos viven, tienen educación o no tienen educación, por qué hay el trabajo infantil, por qué hay el maltrato infantil, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, eso sería más allá de reflejar a la población, ¿no? ¿Por qué? ¿Por qué los niños del campo, digamos, a veces decimos: "No, no estamos bien criados"? Yo considero que es totalmente falso. A veces algunos de la ciudad nos dicen eso, ¿no? "No, eres del campo". Pero, sin embargo, más allá de eso, el niño del campo tiene más habilidades que cualquier otro niño de la ciudad. Creativos son. Más creativos, más habilidad, incluso para la lectura. Pero ¿qué pasa? ¿Cómo somos los aymaras? Somos un poco mich'aptan, mich'a viene de la terminología aymara o de la voz aymara, ¿no? Entonces nosotros en el campo no apoyamos a la educación, a la superación. Eso hay que decir porque se tiene que decir, porque yo también soy del campo. Entonces, ni wawarak nukt'ktantix para que se supere. Ahora, el niño aymara que llega a las ciudades a estudiar, demuestra, pues es otra cosa, ¿no? Nosotros tranquilamente los aymaras, aymar jaqinakax, nos desenvolvemos en el campo del estudio como cualquier otra persona. Incluso podemos tener esas habilidades hasta de sobrepasarlos, ¿no? Entonces uno a veces se tiene que sentir orgulloso por lo que es del campo, pero sin embargo en el campo estamos en esa dificultad de la educación que no es muy buena. Hay que ser muy sinceros, claros y concretos en imash, ya istikipinitan, somos bajos en educación. Y pisiki yatichäwix tampoco es problema de nosotros, ¿no? Claro, el primer hogar, la educación es de la casa, dice, pero a veces nuestros papás, hay que ser claros, también no han tenido una formación, ¿no? Esa gente vive en el campo que no ha tenido una formación, incluso ni hasta el bachillerato. Mi mamá me decía a mí una vez, "Yo hasta quinto básico nomás he estudiado", me decía, algunas señoras no saben ni leer ni escribir, hermano Freddy. Kunatixa yaqhip pachaxa, jilata Omar, jiwaskipkawa, ¿no? Wawanakarux jan sum yäqtantix. Kunati irnaqäwinakar sartan, ¿no ve? Irnaqäwit yasta jayp'uxa qarjata purxtan. Wawanakarux tari lurtati, jis papito lurxtwa. Ya, ya, walik, walik. Ya, cha, aptap'isxa armantix alwat sarañamaw, jis papit. Pero ukankama janiw wawanakax ni tarir sum lurapkitixa. Pero yast lurxti, yast. Janiw jiwasaxa uñjtantixa, a ver, kunjams lurti, jichhürux kuna tarisa yatichirix churaniwayta. No hay un seguimiento, no más que todo en provincias. Es así, hermano. Es muy evidente y claro eso. Es totalmente comprobado. Y hasta yo mismo digo, ¿no? ¿Qué tal si mi madre y mi padre hubiesen sido un poquito más exigente? Un poquito más, como usted dice, ¿no? Revisar. ¿Qué estás haciendo? ¿Cómo estás haciendo? Porque hoy en el día también los niños, hay que ser bien claros, están influenciados por las redes sociales, por el celular, por los juegos. Eso no simplemente pasa en las ciudades, también pasa en los campos, ¿no? Porque ya hay señal, internet, etcétera, ¿no? Pero el niño a veces prefiere más eso. ¿Por qué? Porque también es niño, pues, ¿no? La explicación es eso. Un niño no tiene tantas habilidades de pensar en el qué hacer en el futuro, ¿no? Por eso también a veces cae en las trampas de las redes sociales. Ukaki uñjix. Pero los padres, como usted, hermano Freddy, decía, hay que exigir un poquito más. Eso recomendaríamos desde esta radio, ¿no? Exigir y tener un seguimiento a los niños de qué está haciendo, cómo está haciendo sus tareas, cómo se está desenvolviendo en la educación, etcétera. Chiqans ukhamaw, jilanak kullakanak, yaqhipanaka, yaqhipanakasti, janiw ukham jiskraktan nayra, jilata Freddy, nan tataxa, "Has hecho tu tarea delante de tu profesor, te voy a ir a chicotear". Profesor nayraqatar jawq'anima, sas, tari revisusiriw, ¿no? Yaqhipanakax, yaqhipanaka inas ukham wawanakata mä descuido utjarakchi, pero yaqhipanakasti janiw ukhamakarakit. A ver, jilata Juan, chayña kamisakar umt'asiñan, jumankiw arst'asinkakima. Kamisaki hermano Juan, jumankiwa, arst'asinkakima hermano. Yaka, ukhamaraki, jilata Radio San Gabriel, aski jayp'upanay, suqawma, arumta purt'ayanipxi. Naya arst'añ muntwa wawanakata. Wawanaka, jumanaka wal wawanakat aruskipt'asipkayäta. Uraspachaxa waliya kimsamarakiw jisk'a wawanaka. Qamäwinakaw jan igualäkiti. Ciudadan qamasirinakaxa yaqharaki. Por ejemplo, Alto markan, zonas marginales, khiya zonanakan qamasti, yaqhip wawanakaxa yatiñjamaw waljani ukan qamapxaraki. Provincianakansti ukhamarakiw utjaraki, wajchanaka, awkin jaytan ukutanaka, sapakisa, jay ukham, kunaymaniwa yatiqañ utar sarapxaraki, wakichistanwa ukanakaru amtañax uka wawanakaru. Ukaw nayaxa arst'añ munta, ukhamaraki mä arumta purt'ayarakta provincia Muñecas, uksa tuqinkiritwa nayaxa. Ukhaspawa jilata, mä jach'a yuspagara nayar katuqt'atanakamat. Waliki, waliki jilata Juan, yuspart'atataw jay ukhamata, yasta jupasa amuyt'anirak, jumas amuyt'añ munata jilata, kullaka. 283 25 70, ukaxa kunakar jawst'asini, hasta amuyt'awayañäni, lup'ikipt'awayañäni wawanakata. Kunatï jichhürunakanxa nayra pachas sistan, la niñez o la juventud es el futuro de Bolivia. Pero janiw ukaxitix, jan ukaxa es el presente de Bolivia, sistanay kunatixa, yaqhipanakas uk apnaqaskaktan el futuro, janiw, son los presentes, los niños y los jóvenes hoy en día. ¿Por qué? Porque mañana, tarde o temprano, ellos lo que van a manejar, ¿no es cierto, Omar, no, Carla? Ukhamaw chiqas, jilata Omar. Sí, ukhamawa, y como decía la hermana Carla, a veces algunos padres son muy exigentes, ¿no? Esas partes hay que valorar a veces, pero en la mayoría de las cosas, de los casos, no. ¿No ve? ¿Por qué? Porque, como hace rato se explicaba, nuestros padres no han tenido alguna formación, pero algunos sí se desenvuelven muy, muy exigentemente a sus hijos, y también sus hijos son, después, digamos, de cursar el colegio, la universidad, son profesionales de bien, ¿no? Y también agradecen a sus padres. Hay veces dan gracias por el chicotazo que les ha dado, ¿no? Hay que ser bien sinceros también. Exacto. Entonces, es eso lo que pasa en el campo, ¿no? Pero más allá de eso, a veces nosotros nos acostumbramos de acordar solamente el día o el día 12 de abril, cuando hoy se debería plantear, ¿no?, desde la Asamblea Legislativa sancionar una cualquiera ley que favorezca a los niños, más que todo en la educación, ¿no? ¿Por qué? Porque la educación va a ser el principio del desarrollo de un Estado. En Japón, ¿cuál es el paradigma que ellos tienen? Tarde que temprano la educación va a vencer a la inteligencia, sapxay jupanakax. Entonces, es menester ser más educados, más disciplinados, más formados para ser alguien en la vida, dicen ellos. Pues entonces, por más que uno sea inteligente, pero si no es disciplinado ni educado, lamentablemente el educado, el disciplinado lo va a vencer. Por eso el paradigma que ellos tienen es muy diferente al de nosotros, ¿no? Allá es, pues, que tarde que temprano la educación va a vencer a la inteligencia. Por eso también el país asiático es un país subdesarrollado, es muy desarrollado, pero acá en Bolivia seguimos. Pero ¿cuál es la raíz por la cual seguimos en, digamos, sasktan, ay, algún día nosotros aymaranakpach apnaqasxasnan? No, pues, hay que partir desde la educación. Exacto. Porque q'aranakax, aunque nosotros digamos no, ellos sí se preparan, pues. ¿Por qué? Porque también tienen economía suficiente, etcétera, ¿no? Pero nosotros estamos y nos quedamos a veces en el bachillerato, que también no nos damos la oportunidad de seguir estudiando. A veces los jóvenes, ¿no? Postulan una vez, ya se aplazan, puta, no sirvo para la educación, no sirvo para estudiar, ya mejor trabajaré, ya se van, se migran, se van a país exterior, hermano Freddy, hermano Carlos. Jay ukaw, ¿no? Jichhürunakan jay ukay. Pero ay uksa tuqitxa, hasta janiw yanapt'awinaka utjkiti, ninkhara sasktan, janiw yanapt'awinaka utjkiti wawanakaru, ¿no? Waynanakar, niyamas tawaqunakar. Khitinakatix nayraqataru mistasapkixa, jay ukaruxa, hasta janiw yanapt'awi utjkitix. Kipka awk taykanakata mä comunidad taypit. Jan ukax, jupan yuqapakirak sarantixa, jay uka uñch'ukisiwinaka utji. Pero sistan khaysa Santa Cruz markatak arusiñäni. Santa Cruz markanxa, khititix nayrar sarantkixa, jay ukarux wali yanapt'apxix. No, da un empujón pa que siga adelante, pa que salga. Pero aka sistan Chukiyawu markan janiw ukax utjkit jilat kullakanak, ¿no? Ya khititixa Santa Cruz mar mistawayixa, yasta maynixa, yasta mä cargo, wal, yasta makatawayixa, yasta jupaxa, yaqha jilatax jupa chikt'ats jutkixa, jay uparu waysurakix. Maynix yaqharu waysurak, maynix yaqharu, jay ukaw utji, pero aksa tuqin janiw yanapt'awina. Waynanakax niyamas sumpach yatiqapxaspa, askinjamax jupanakar yanapt'asnaxa, kunjamata sista jilata Omar, yasta mä qhipürun jiwas kipkawa, aka Bolivia markas apnaqasnaxa, uka sumpacha, aka yatxatawinakampixa. Ukhamaw jilata, es la pura verdad, hermano, eso. Porque, ¿qué pasa en los ministerios, etcétera? Nosotros decimos, "Puta, no, ese q'ara nomás está, ¿por qué no puede ser un aymara?". Es que el aymara, hay que ser bien sinceros, todavía falta. Falta el aymara, digamos. Claro, el aymara es inteligente, hemos dicho, tiene sus características muy importantes, pero más allá de eso, lo que decía hermano Freddy, es eso, falta apoyarnos entre nosotros mismos. Falta desarrollar ese, Ese valor que decimos los aymaras y manejamos jiwasa, ¿no? Jiwasanaka, no soy yo, somos nosotros. Si entre nosotros nos ayudaríamos, seríamos, pues, mejores de lo que somos. Porque también es una de nuestras características es, pues, que el aymara no ha podido sentar soberanía, porque la nación aymara hoy por hoy no tiene, pues, un representante, un presidente, ¿no? Entonces, ¿por qué pasa eso? La nación quechua igual, no tiene la nación quechua un, digamos, un representante, un presidente de esa nación, ¿no? Entonces, ese se debe a muchos estudios, etcétera. Podemos ir analizando punto por punto y podemos llegar al punto exacto del por qué no pasa esas cosas, ¿no? Entonces, los aymaras hay que un poquito más, hay que practicar esa terminología que es el jiwasa, jiwasanakpach yanapt'asxsta, jiwasa. Nayakit, o jiwasakiw, ukhamaw yaqhip pachanakax utji, jilanak kullakanaka, ukapi jichhaxa, yaqha tema ukar mantantkasinampi, aymaras jupanakax ña saskayätan, inas mä juk'it jiwas taypin utjchi egoísmo, envidia, ukat jiwasakin sarañ muntan, ukat jani maynirux yanapt'karkatantixa, sarantañapataki, o no dejamos de desarrollar en parte de liderazgo, jay uksa tuqinakats. Ukat yaqhipanakax jiskt'aswayañ munapxarakinampi. En estos 14 años o más, ¿cuántas líderes el exmandatario Evo Morales ha formado? Jay uka utjawayarakix, ¿no? Ukat yaqhip pachanakax sapxarakiw jichhax líderes ukanakax utjawaytist, jani, pero indígenas ukanakax ukhamakitanpi jiwasanakaxa, janiw yanapt'asiñ yatktanti, jiwaskama, yanqhachasiritan antisasa, pero nayrja pachanak achachil awichunakjamtim sartsnaxa, kunja askispasa, jall ukapach. Nayrja pachanakax jupanakpuraw nukt'asipxiritayna, ch'amanchasipxiritayna, waytasipxiritayna, mayni jaqutatki ukhasa, esa reciprocidad jistanti, yanapt'äwi, ukanakas utjatayna. Pero jichha pachanakan janikiwa ukaxa uñstkiti, el poncho tapa al poncho, siti la pollera tapa a la pollera, o la pollera pisa a la pollera, jall ukhamaw amuyasxamacharaki, pero utjañapaya uka taypitxa jiwaskam yanapt'asiña, jiwasa indígenas tuqita, indígenas taypit amnaqasxapxañanakas, uka amta visión, ukay utjañapa jilata Omar. Ukhamaw, pero hay que comprender, más allá de eso, que en Bolivia somos un Estado boliviano. Claro, la cultura aymara es el más grande de Bolivia, ¿no? Wali jach'atanay, taqi tuqur aqantatätanay. Obviamente en cualquier pulseta siempre vamos a ganar, pues, entonces por eso es que también uno de los factores para que la oposición no va a poder surgir. ¿Por qué? Porque la nación aymara, la nación quechua, es, pues, la mitad y un poco más de Bolivia. Entonces es muy difícil que la oposición surja, digamos, con esa su ideología, digamos, muy racista, etcétera, ¿no? Entonces, ¿cuál es ahora la misión de nosotros? Nosotros tenemos que un poquito más hermanarnos, ayudarnos, pero a veces simplemente eso hablamos, pues, ¿no ve? Pero a veces en la práctica es muy distinto. Entonces, un poquito eso hay que unir. Por eso es la causa principal, El Alto, ¿cuántos FEJUVES tiene, no? El Alto hoy por hoy se considera el Tiwanaku del siglo XXI, yaqhanakax sapxay ukxa, pero sin embargo El Alto está, pues, un poco dividido, fragmentado. Entonces, en El Alto, ¿qué clase de personas es la mayoría? Los aymaras. Entonces, algo debe estar pasando entre nosotros para que no estamos unidos, ¿no? Esas causas hace rato ya lo hemos analizado, hermano. Jay uka, ¿no? Kullaka Carla, jilata Omar, pero aksa tuqitxa jichhüruxa wawanakat aruskiptan, ¿no? Ya está. Jichhürunakan a ver sañäni. Wawanakax yäqataskiti, janich yäqataki. Jisk'atpacha jiwasanakax wawanakarux mä mentalidad sistana uskuntsnaxa, yast yanapt'asiñampi, yast juma khitisa jani askiki ukaxa, yast yanapt'ätaw jumaxa sasin, yast khitis yanapt'äw munixa jumas yanapt'ätaw. Jay uka kunkimpti wawanakax jilapxixa, yasta mä qhipürun jupanakas uka kipka, uka amtawxa, yasta janich chhaqayapkaspatix. Pero jiwas kipkaw, yasta awkipur, janux uka familia taypin, comunidad taypin juchiktan, wawanaka uñjxi uka, jay uka kunkimpi jupanaka sarantapxi. ¿Estamos sembrando lo malo o estamos sembrando lo bueno, hermano Omar? Estamos sembrando, en determinados casos también sembramos lo bueno, ¿no? A veces también lo malo. Pero más allá de eso, la herencia más grande que podemos dar a nuestros hijos, que podemos proyectar a nuestros hijos, va a ser, pues, la educación. ¿Por qué? Porque hay una frase que dice que para salir de la ignorancia hay que salir de la, digamos, para salir de la ignorancia, de la pobreza, ignorancia. De la pobreza. Es la educación, dice, ¿no? Entonces, sí. Ahora, ¿qué toca? Entonces, ¿qué es ignorancia? Aquel que no sabe, etcétera. Pero entonces, toca, pues, prepararnos. Eso es, pues, lo que falta en nosotros. Hasta la educación está, pues, está maleado. Hay que ser sinceros, los profesores a veces no enseñan, no saben ni de qué están enseñando, ¿no? ¿Por qué? Porque yo he estado también, pues, con los profesores, etcétera. A ver, jawst'äwinaka jilata, kullaka, jumas amuyt'añ munata, 283 25 70, uka jakhunakaru jawst'anipxäta, uksa tuqit amuyt'añ, a ver, jichhüru wawanaka kunjamaskis jilat kullakana, yatqataskiti, janich yäqatäxaraki. Jiwasax wawanakar yäqkasktanti, provincias tuqinakana, El Alto markana, Chukiyawu markana, jilat kullakanaka, no, askiw amuyt'añ aksa tuqita. Kunatixa yaqhipacha saptan, jani yäqtanti, ukat phiskasiwinakas utjix wawanakarux, yanqhachäwinakasa, sasin. Yaqhipanakax janixay jawq'antañ muna, yasta kamachinakapa utji, yasta kamachinakapat naruxa, yasta cárcel manqharu uka mutuñutaru irpayapxtan, ukat jan jawq'atixay, sasin. Yaqhipanakas arst'apxi kullaka Carla. Ukhamaw chiqas jilanak kullakanak, wawanakasaru p'arxtayañän jistanti, yaticht'apxapiniñäni, jiwasanakana akax amtanakasa, jan wali amtanak janiwa. Jistan nayax sapiniw jilata Freddy, tenemos que enseñar siempre a nuestros niños los valores. Janiw jayrañäkiti, janiw k'ariñäkiti, janiw lunthatañäkiti. Tenemos que ser puntuales sapxapiniraw awkixa nana papituxaxa. Uka amtanak wawanakasar yaticht'apiniñäni. Hay que ser responsables y puntuales. Wawatpachtim akhamat jiwasax formasiñän ukaxa, jach'aruxa kun jaskinisa. Vamos a ser el mejor profesional y también tenemos que tener los emprendimientos, istanampi, wawanakasaru ukpin yaticht'añäni, yaqhipanakax janiw wawanakasaruxa, jiwaspachaw k'arisiñ yaticharaktan. Kuna tiyus tiyas juti, u kuna utarus jutixa, jani ukankt sataw, sas, wawax chiqak jalsuwakiwa, jani ukankt siw mamaxax, jay ukham. Jay uka k'arinak yaqhipachanak, ukaru wawax jichhunti, ukat wawaxa k'arisa mistsuwayaraki. Yaqhipachaxa awki tayka inasa llawq'asiñ yatipxarakchi, wawanakax kipkaki llawq'asipxarakixa, jistanwa lunthatasiwinakampisa. Ukat yaqhipachanakax awki tayka jayrañ yatipxaraktanxa, wawanakax kipka jayrarakiyampi, ukat sasañ yatipxaraktanxa, jiwasanakax jayra wawanakasatim, jiwasatim jayranixa, wawasanakax juk'amp kipka jayrarakini, jani nayraqatar sartawix utjkanti jilata Freddy. Jay ukhamawa kullaka Carla, jilat kullakanaka, jay uksa tuqit amuyt'awaraktan, qhipqhipa arunaka jilata Omar. Ya, muchas gracias, hermano Freddy, hermano Carla. Las últimas palabras serían con un enfoque total a los padres para los niños, ¿no? Tatat wawar sistan aymar arutxa. Siempre inculcar los valores, valores éticos, morales, valores que hemos tenido desde mucho más antes nosotros los aymaras, ¿no? Los quechuas, ¿no? Porque no seas flojo, no seas mentiroso, no seas ladrón, va a venir desde el imperio incaico, ¿no? Pero hoy por hoy eso ya está constitucionalizado, entonces eso ya es un derecho positivo que hay que respetar, qillqant'ataxi en nuestra Constitución Política del Estado. Entonces, simplemente eso, y un poquito más, hay que forjarlo siempre a la educación, a la superación. Porque un niño, digamos, a comparación de un niño europeo, un niño americano, tiene, pues, una diferencia abismal. ¿Por qué será esos casos? Eso habrá que analizar, ¿no? Todo tiene una explicación, nada pasa por lo que pasa así nomás. Todo tiene un porqué, etcétera. Entonces, saludar a todos los niños. A veces yo desde niño a veces escuchaba la radio. Yo sé que los niños también están escuchando, los padres de familia. Entonces, hay que saludar a los niños, por lo menos hoy por su día, ¿no? Dar una felicitación. ¿Por qué? Porque también el niño requiere, pues, de amor de su padre, su madre, su tía, etcétera, ¿no? Entonces, eso, simplemente eso. Hermano Freddy, hermana Carla, muchas gracias por recibirme. Seguramente en la otra, cuando tenga tiempito, voy a pasar por la radio, entonces vamos a estar hablando otros temas que tengan un enfoque directamente importante dentro de nuestra sociedad. Muy bien, muy bien. Jay ukhamat jallallt'atätaw jilata Omar, jay ukhamata Jilata Omar, jumapis aruskipt'awaytan, jilat kullakanaka, aski wawanakat. Jichhürukis arst'awayañän, kunatï yaqhipachaxa es política, uksa tuqitwa arunakas utjaraki, jilat kullakanaka, ¿no? Ukhamawa, ya sarant'ataskaraki, ¿no? Ya kamachkarakiñän. Wawanakat arusipanxa, waliya arusiñaxa utjawi, kullaka Carla, pachakixi. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, jilata Omar, juparus yuspajart'awaraktan, purt'aniwayatapat, jawst'äwinakasa jutjawayarak, ukhamaw. Jallallakipan, nanakampisti, jikisiñkama. Waliki, jilat kullakanaka. Radio San Gabriel Digital.